nomás forer, ekela nomás forer de manúic íbaye keratori sanari dhoóñr dhoóñr awazor sáñte fore. Tañr nomásor zoriya awaz dhoóñr dhoóñr forónor zoriya dháke manúic. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, naam, añár bái hoódde, bismillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tañr mosalar húlasa óiye de, kissú kissú maincé nomás fore de éçe awazoré dhoóñr gore, sana fore de éçe, Suratul Fatiha fore de éçe, kerat fore de éçe awaz dhoóñr ói zagói. Toi yían córan hoddúr jaiz? Ziyánor íbar awaz dhoóñr ónor dara, yáni, maincóttu tokolif ó, nomásor mazé holot molot ói zagói. Ece yían hoddúr foijjonto córan jaiz? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, naam, añár bái hoódde hotá bilkul sóhi. Nomás foitto gile imame nomás forar, kerat forer. Tar baade eçé sana foribar cót, ar tosbih foribar cót mazé, sojidat, rukur mazé, kissú báiyainde fore de eçé awaz dhoóñr ói zagói. Focó, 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 focó. Hás gorí sinor zagar mazé, sóator zagar mazé bere awaz dase, sendilla sinsina, sinsina awaz ó. Ziyánor dara ar zonor nomásor mazé hólol ói zagói. Yían ó báiyain ókkol bilkul najaiz. Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé. Tui mosjidor mazé zette goilló, goli baade dhoóñr gorí awaz loiyóre Kuran Córif foron, dhoóñr gorí zikir goron, ín uddá dase Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Nomásor hotá bad di félo. Tui to nomás foror, éçe awaz dhoóñr goron, hotá yían bad di. Jomat kaim óibar age, baáske dhoóñr dhoóñr awaz loi zikir gore, baáske Kuran Córif fore dhoóñr dhoóñr awaz loi, yían foijjonto mana goijjé. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فسمعهم يجاهرون بالقراءة فكشف الستر وقال: ألا إن كلكم مناج ربه فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة أو قال في الصلاة. Lofz salat mazé aiccí. Nomásor mazé ók, nomásor baáre kerat foriyóre ekzon ar zonoré onorá tokolif dito só niki? Onorá bekkún Allaré razi goríbolla eçé aiccó de mosjidot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yíattún aró esposto awaz diyóre ar ki hoibá añáre hoóñse ze. Hádis Córif Abu Dawud Córifor mazé 1332 nombor. Endilla Musnad Imam Ahmodor mazé yó 11890 nombor hádis. Hádis sóhi. Toi e hádis ibá, yáni, añárar hálotor uore Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ólore yíanottún mana goijjé deri, kintu añárar hálotor uore fitar dóre né. Beca beci endilla mosjidor mazé dehá za de, dhoóñr dhoóñr awaz loiyóre Kuran Córif telawot gore, tar baade asé zikir gore, hatta ke nomás forer de eçé foijjonto. Faca, faca, faca gorí goríyore ar zone nomásor mazé hólol gore. Bilkul najaiz yían. E hádis ibár uore istidlal goríyore fukaha keram ókkole hoódde ki, ezzon ar ezzonoré toklif don, dhoóñr awaz loi nomásot, yían najaiz. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.